Чӑваш Ен тӗп хулинче 15-мӗш хут ҫӗрулми куравӗ иртрӗ. Ҫӗршыври 22 регионти 93 предприяти унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Беларуҫ Республикинчен пӗр пӗрлешӳ ҫитнӗ. 2 куна пынӑ курав пирки Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та калаҫрӗҫ, пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Чӑваш Енре 250 майлӑ хуҫалӑхра «иккӗмӗш ҫӑкӑрпа» ӗҫлеҫҫӗ. Комсомольски, Вӑрнар, Етӗрне, Муркаш районӗсенчи 6 ял хуҫалӑх предприятийӗнче вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗрулми туса илессипе тата ӑна ытти регионсене тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен Атӑлҫире иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Флагман, Аврора, Пламя, Краса Мещеры, Северский тата ытти те. Хальхинче сутлӑха 24 сорт тӑратнӑ. Пурӗ 40 тонна вӑрлӑх хӑйсен хуҫине тупнӑ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем 250 ҫынна тавара килнех илсе пырса панӑ. Ҫӗрулми курава кӑҫал пурӗ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 110 сортне тӑратнӑ. Ку ҫимӗҫрен темӗн те хатӗрлеме пулать. Чӑваш ҫӑпати, ролл, вафли, кукӑль, пулӑ. Ҫӗрулмирен хатӗрленӗ 100 тӗрлӗ апата тутанса пӑхма пултарчӗҫ куракансем. Куравра 810 лапам ӗҫлерӗ. Ҫивӗч ыйтусене конференцисенче тата ҫавра сӗтелсенче сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенче 32 регионтан килнӗ 400 ытла эксперт хутшӑнчӗ. Куравра ҫӗрулмипе пӗрле им-ҫам туянма, техникӑпа паллашма та май пулчӗ. Сӑмах май, 25 пӗрлешӳ курава им-ҫам тата ӳсен-тӑранпа кӗрешмелли препарат илсе килнӗ. 36 предприяти ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли техника куравне йӗркеленӗ. 2 кунта курава 10 000 ытла ҫын килсе курнӑ. Ҫав кунах шкул ачисем йышӗнче ирттернӗ конкурса та пӗтӗмлетнӗ. 18 тӑрӑхри 600 ытла арҫын ачапа хӗрача «Ҫӗрулми пирӗн пурнӑҫра» ӗҫсем тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков.